សូមអញ្ជើញលោកអ្នកនាងចុចឡាយឬចុចសាប់ស្ក្រាយដើម្បីទទួលបានព័ត៌មានថ្មីទាន់ហេតុការណ៍និងទស្សនាវីដេអូផ្សេងៗទៀតបានគ្រប់ពេលវេលា នៅក្នុងការផ្សាយជាបន្តទៅទៀតនេះចា៎នាងខ្ញុំនឹងមានបទសម្ភាសន៍មួយជាមួយអ្នកជំនាញផ្នែកសុខភាពចា៎ដែលលោកមានការព្រួយបារម្ភពីសមត្ថភាពនៃវិស័យសុខាភិបាលនៅកម្ពុជាថាអាចនឹងមិនអាចទប់ទល់បានឬក៏មិនអាចផ្ដល់ការព្យាបាលសមស្របឬក៏ត្រឹមត្រូវទៅដល់ប្រជាពលរដ្ឋនៅក្នុងករណីដែលមានការផ្ទុះរាលដាលជំងឺកូវីដ-19 កាន់តែច្រើនឡើងនៅក្នុងសហគមន៍និងបទសម្ភាសន៍ជាមួយនឹងអ្នកជំនាញអ្នកសិក្សាការអភិវឌ្ឍសង្គមលោកមណ្ឌិត ចូលទៅក្នុងសហគមន៍ នេះដែរចាសសូមលោកនាង តាមដានការផ្សាយរបស់យើងដែលមានជាបន្តបន្ទាប់ដូចតទៅ ចាសលោកនាង ជាទីមេត្រី អ្នកជំនាញផ្នែកសុខាភិបាល បារម្ភថាសមត្ថភាពសុខាភិបាលនៅកម្ពុជា នឹងពិបាកនៅក្នុងការទប់ទល់ឬក៏ផ្តល់សេវាព្យាបាលឲ្យបានគ្រប់គ្រាន់ និងត្រឹមត្រូវ ប្រសិនបើមានករណីជំងឺកូវីដ-19 ឆ្លងច្រើនទ្រង់ទ្រាយធំចូលទៅក្នុងសហគមន៍ ចាតាគ្រូពេទ្យនៃមជ្ឈមណ្ឌលថែទាំសុខភាព Lowell នៅក្នុងរដ្ឋ Massachusetts នៃសហរដ្ឋអាមេរិក លោកឆាន់ទូចលើកឡើងពីអ្វីខ្លះ ចាតាក់ទងទៅនឹងសេវាសុខាភិបាលនៅក្នុងប្រទេសយើង ចាសសូមស្ដាប់ប្រសាសន៍របស់លោកគ្រូពេទ្យដែលនាងខ្ញុំបានសម្ភាសន៍កាលពីយប់ថ្ងៃទី 29 ខែវិច្ឆិកាដូចតទៅ ខ្ញុំជឿថាគ្រូពេទ្យនៅស្រុកខ្មែរមានជំនាញច្រើនមានគេយល់ច្រើនគេដឹងច្រើនក៏ប៉ុន្តែ ខ្ញុំយល់ថាវិស័យសុខាភិបាលរបស់យើងជាពិសេសសម្ភារៈមន្ទីរពេទ្យការបើកទូលំទូលាយមើលអ្នកជំងឺនឹងវាមានកំណត់នៅដូចយើងដឹងស្រាប់ហើយយើងត្រូវទទួលស្គាល់ថាមន្ទីរពេទ្យនឹងគេមើលចំពោះអ្នកដែលមានថវិកាដើម្បីបង់ដើម្បីចំណាយទៅលើថ្នាំទៅលើអីចឹងទៅជួបគ្នាអ្នកក្រីក្រនោះចូលថាគេបានថវិកាមកពីណាហើយបើកណាយើងអត់មានថវិកាយើងអត់បានទទួលការព្យាបាលត្រឹមត្រូវ គឺជំងឺរបស់យើងអត់ស្រាកស្រាលទេដូច្នេះប្រសិនបើអ្នកដែលក្រដែលគ្មានទទួលការព្យាបាលត្រឹមត្រូវនោះជំងឺនឹងវាអត់មានអត់វាមិនអាចរលត់បានវាចេះតែផ្សព្វផ្សាយទៅហើយដូច្នេះជំងឺ COVID-19 ជាជំងឺមួយដែលមិនប្រកាន់ថាអ្នកឯងមានក្រចាស់ឬក្មេងទេបាទប្រសិនបើយើងមិនព្យាបាលប្រជាជនយើងនឹងឲ្យត្រឹមត្រូវណាទោះបីជា ករណីថាមានក្រមានលុយបង់ឬគ្មានលុយបង់ក៏ដោយយើងមិនអាចព្យាបាលតាមទៅបានទេយើងមិនអាចបង្ក្រាបជំងឺនឹងបានទេព្រោះវានៅតែឆ្លងអញ្ចឹងបាទនេះសំខាន់ណាស់សំខាន់មែនទែនបាទនៅសហរដ្ឋអាមេរិកបងប្អូនដឹងណាអ្នកដែលថាឈឺគឺថាអ្នកឯងមាន insurance ក៏អត់មាន insurance ក៏ដោយណាគេមើលយើងទាំងអស់ណាស់ណែបានសុខភាពឬអត់បានសុខភាពក៏ដោយអ្នកឯងចាស់ក៏ដោយក្មេងក៏ដោយគេមើលស្មារតីភាពអត់មានក្រអត់មានអីទេដូច្នេះ ទោះយ៉ាងប៉ុណ្ណឹងហើយក៏ដោយក៏យើងមានការឆ្លងនៅរាលដាលជុះចំនួនមកខ្មែរយើងហើយជាពិសេសយើងត្រូវយល់ថាខ្ញុំឃើញខ្មែរយើងនិយាយច្រើនណាស់តាម Facebook និយាយថាយើងខ្លាចខូវីដខ្លាចហើយក៏ប៉ុន្តែអាខ្លាចស្លាប់អត់អាហារហ្នឹងវាខ្លាំងជាង COVID នឹងទៀតដោយការយល់នឹងហើយទើបយើងខ្វះ ចានៅក្នុងពេលដែលលោកគ្រូពេទ្យឆានទូចបានលើកឡើងថាវិស័យសុខាភិបាលអាចនឹងវិស័យសុខាភិបាលនៅកម្ពុជានឹងអាចមិនទាន់មានសមត្ថភាពគ្រប់គ្រាន់នេះតើគេអាចដោះស្រាយបញ្ហានេះតាមរបៀបណាតើលោកឆានទូចលើកឡើងយ៉ាងម៉េចត្រង់ចំណុចនេះចាសូមស្ដាប់ប្រសាសន៍របស់លោកបន្តទៀតខ្ញុំយល់ថាបញ្ហាជាបញ្ហាធំបងប្អូនមិនមែនជារឿងតូចតាចទេណាបាទសូម្បីនៅសហរដ្ឋអាមេរិកដែរបើកាលណាមានអ្នកឈឺនឹងត្រូវការ ពីម៉ឺនទៅ50,000 ដុល្លារចឹងទៅដើម្បីទិញម៉ាស៊ីនមួយមួយនេះជារឿងមួយដែលយើងខ្ញុំនិយាយដោយត្រង់មិនដឹងថាតើយើងត្រូវដោះស្រាយយ៉ាងណាព្រោះក្រសួងសុខាភិបាលរបស់យើងនៅប្រទេសកម្ពុជានឹងគឺមានភាពទន់ខ្សោយណាស់បាទយើងអត់បានគិតទេដូចខ្ញុំនិយាយអញ្ចឹងអ្នកដែលគេមានថវិកាខ្ពង់ខ្ពស់ពេលគេឈឺទៅគេអត់នៅប្រទេសកម្ពុជាមើលទេណាគេរត់ទៅសិង្ហបុរីគេរត់ទៅថៃគេរត់ទៅប្រទេសណាធំៗអញ្ចឹង ព្រោះគេមានថវិកាចំណែកអ្នកក្រយើងអត់មានថវិកាហើយយើងទៅតែពេទ្យនៅពេទ្យយើងនៅក្នុងស្រុកអញ្ចឹងហើយពេទ្យយើងកាលៈទេសៈនេះបើតាមខ្ញុំដឹងយើងគ្មានសម្ភារៈគ្រប់គ្រាន់នឹងជួយមនុស្សបានច្រើនទេចា៎នៅក្នុងកាលៈទេសៈនេះដែរតើលោកឆាន់ទូច
miên chia đầm bầu miên rồi có chị ăn ở xã vây khác tại đó và chia bồi rót chặt đấy còn bông bồi chôm nên cá chlo đi đá chung người covid đập bầm muốn đi hơi lúc tha chăm bệnh nát đại bồi chia bồi rót nâng trời tại cá bia luôn ở bàn trầm trớ hai cắt bàn thoi cá chụp chùm khnì trá nâng ạ nó vót vị thiên cá sờ vật tập hiệp cha cứ mình khâu khnì phần màn pi vây đại nè sợi ao vẫn đin nè non bia cơ số khắp bị bát bàn lực lang được nông cá sai được bao aziz đấy cá sai được bao việt chủ aziz đấy nằm muốn đi nằm lại nụ tì cha chương sôm đáp sa được bao lục chăn túi mình tỏ tiệt cha đầm bay cà phê có mọi miền hân mòn dài đó chỉ vượt nâng sầm đông po nhưng mà nhiều và được bọc nhưng chỉ được mong cứ cà cà phê bằng bầu nắc cà phê cà phê cà phê sầm khăn là bằng bầu cà phê giống mọi giờ đang ngay tai tai chủ ngữ nó bị chlon là bị mệt chlon tam tận mòn đấy chứ bây giờ miền ma dương bẹt từ nào bây giờ ở miền này có đê cái nào đấy bật từ cái nào dương khó cái gì cái đấy cứ có mọi tận mòn sắp xài được nó lủng hò cả từ bà bỏ bằng bầu dương xây tiền là đi chia chấm nói tìm mồi chấm nói tiếp đi định chuẩn bị bằng phổi chương chương nghiêng nghiêng đai giỏi xa để chân tân á bà cũng ba này cũng ba chấm mồi chân tay qua nó bị chòng tạm đằng hơi chấm phú bằng phổi đã miên chuẩn bị hơi nữa rồi còn miên ca song sai zoom zoom miên ca prong priyat miên prong priyat chấm phú luôn giống như giống prong priyat cầm áo chấm ngứa nó bị chòng từ nẹp sen bàn tiền nít chi mà chú bài mồi đã cắt bẩn thỏi cà rìa đá tròn bàn hay không cả lại thì sản đi bằng phồn bởi riêng ai chỉ viên bàn ở đường tư bẹt ở đường tư bà đường tư restaurant đường ấy chẳng nát những bật sân tử nát bẩn thoi sân tử nát sừng ngóng nơi ta sân tử sừng ngóng bờ bằng phồn riêng nơi ta tạo bấy buồn là tết nát ở bàn mọt chọt chẳng nát chúng người nông viên mình ai rìa đá tròn bàn từ tiệt tiệt pro việc miền house hầu giống cái nền non của người bị cái lại môi tức lại môi bàn hay bởi cái nào phát bị pi bay rồi buồn là tật hơi chung người nâng nâng sra sra đôi chân này bởi ai vừa tới bàn không có lại thể sản đi nơi sự ngọng thì bay rồi buồn là tật cho tới bàn nâng nhầm chưa thả ai cắt mà thôi chả ăn bàn chà ông bánh mấy ní cứ chia sở nông bố rộng bó lưu cụ bệt chăn tu chà tẹt tôn chung buồn nẹ đài mình miên cho lòng chung người COVID-19 tế cứ bởi chia bó rọt tu tơ đài ai bởi chôm nâng ca cho lòng chung mừng ní cho chung buồn nẹ đài sang sai thật luôn ai cho lòng chung người COVID-19 vinh ta trời phương giang nạc là chà xôm xa đạp bà xa rộng bó lưu bần to tiết chà mùi tiết nữa phải để bóng ôn miên chung người nâng hạnh cả đào xôm công miên ca tọ sọt ná bà dương trời mời cho bà lọt chúng nói tiếp bây giờ là chúng ta nè chúng người nó cứ thả tim môi, pro sân bậc cana quật các đại khuôn, não quật bá sa tham tiên tuột tai công bá sa anse đôi chỉ advil đôi chỉ ảnh bộ profin ấy công bá sa năng dương bá sa đôi chỉ tylenol rửa acetaminophen để chẳng ngắn á và bá sa tới bá sa của mũi móng pi qua của mũi móng pi crop chẳng tới hơi nhầm tất cả tràn và năng chỉ chúng nói tim môi tipi dương sầm rạo bàn trà luôn nơi bên na để dương miền viral infection đôi khi đặt sai được covid 19 luôn dương tất cả sầm rạo nằm ở luôn dương nâng ông phải để phải dương nâng răng bọn nằm bị bỏ hà tây lơ miền độ nâng tí bấy bởi dương miền tây dương hạt pran dương ấy nó dùng ngược cho lực đầy lực chưa như tây luôn áo với cho là na để dương thua tâm của man về ai quay slay nằm bên sân thì miền không xuống như là ai chạy chân vào bàn và hai person bảo bằng ôn rượu rồi dẫn tới xôm bị xa tập ở bàn trà và ở bàn trà mà khóa chết tật còn tại không cả lần này để bằng ôn khuyên thả cả cái đại khuôn nâng cửu lãng lạc đặt thả mặt cho xo nâng tìm mùi hơi bị bạc đó đừng hàm hơi rượu rượu khăn bằng anh mà phải xám sắp đón cả lần này nụ thật dự tên mình tìm bè trong khu chi bằng toàn phố ai mình cũng thả bảo chi bằng bà chào luôn anh em chiến tìm trai luôn nè từ ban đáp pro sa robot luôn chán tôi chả đại chi nè chung niệm này sốc khắp bị ba chả luôn ban lựa lang thang luôn bà rắm pi smart tập hiệp robot visa sốc khắp bị ba nền campuchia nông ca đại đoàn sĩ và song group bản toàn rồi có sĩ và chi ba tận đó chi bà rắm nông ca đơn này để miễn ca chlo đi đa chả nè rồi có trung tri thông từ nông xã cùng chả hai luôn có ban này nón pi vị thiên ca chạm mạch mùi chấm nuôn đại pro rắm từ phứ tốp scat mình ao cá chlon chung người covid đập ram bốn được nông cả lại thế sa đại visa sốc khắp bị bán nên mình toàn miền sơn phía rừng mỏm lòn ở lại này cha này luôn này chi tiết mình trai chi bản to từ tiệt này cha này chung nông miền sầm phía chi muôn nông nè sắc sa cá phía bọt sơn cung cứ lùm đất miền ní cha đại nông chuột chê âm pi vì thiết được ca rồi bảo thập bị bán nên đầm rơi ca rồi bảo bớt chi bảo nên không xã cụm nên bị đại miên cả đời này cho lòng đi đa chung người không bị đập bầm buồn từ đó là xã cụm đi cha xong chung nghiệp xưa luôn bằng đất miên đi bị chung ngay cha xong chung nghiệp xưa bạn
ចាលោកមនិតមាននីសុខសប្បាយជាទេចាហើយនៅក្នុងខេត្តបាត់ដំបងកន្លែងដែលលោកមាននីរស់នៅនឹងតើស្ថានភាពយ៉ាងម៉េចវិញចាតើតទៅនឹងជីវភាពប្រជាពលរដ្ឋឬក៏ការព្រួយបារម្ភឬក៏ការអនុវត្តរបស់ប្រជាពលរដ្ឋនៅពេលដែលមានការលើកឡើងពីការឆ្លងរាលដាលជំងឺកូវីដ-19 នេះចា បាទជាទិន្នន័យយើងមើលឃើញគឺ ពី មុន មក ក៏ មិន ទាន់ បាន ចូល រៀន ឲ្យ វា បាន ស្រួល បួល ផង ឥឡូវ នេះ ដល់ ពេល ដែល ត្រូវ កូវីដ នឹង មក ម្ដង ទៀត បាទ ហើយ រឿង ដែល សំខាន់ មួយ ទៀត នោះ គឺ នៅ ខេត្ត បាត់ ដំបង នេះ គឺ មាន កន្លែង ទី តាំង សម្រាប់ រៀប អាពាហ៍ពិពាហ៍ មួយ កន្លែង ហើយ នឹង ហាង លក់ សុប នៅ ពលឹង ត្បូង ដែល នៅ ផ្សារ លើ នឹង ក៏ ត្រូវ បាន រដ្ឋបាល ទី ក្រុង ខេត្ត បាត់ ដំបង នោះ បាន អញ្ជើញ អ្នក ធ្វើ ការ និង អ្នក ពាក់ព័ន្ធ ទាំង អស់ ដើម្បី ឲ្យ ទៅ ពិនិត្យ ឈាម ដើម្បី ធ្វើ តេស្ត រក ជំងឺ កូវីដ ឲ្យ ឥត គិត ថ្លៃ បាទ ដូច្នេះ ស្ថានភាព នេះ ទោះ បី ជា វា មិន ទាន់ មាន រៀល ដើម ដល់ ខេត្ត បាត់ ដំបង យ៉ាង ណា ក៏ ដោយ ក៏ ប៉ុន្តែ យើង ឃើញ ថា ជា ការ ព្រួយ បារម្ភ របស់ ពលរដ្ឋ គឺ ហាក់ ដូច ជា មាន សភាព ធំ ធេង បាទ ធំ ធេង ហើយ ដូច ជា មាន ភាព ស្ងាត់ សម្បី ក៏ នៅ ក្នុង ទី ផ្សារ ហ្នឹង ពី ព្រឹក មិញ ពី ព្រឹក មិញ ហ្នឹង គឺ មាន មនុស្ស តែ មក ឆាវ ដំបង ទេ ក្រៅ ពី ហ្នឹង ក៏ ស្ងាត់ ទៅ វិញ បាទ ថា ម្នាក់ ម្នាក់ គ្រាន់ តែ មក ផ្សារ មក ផ្លេត ដើម្បី ទិញ សម្ភារៈ ហូប ចុក ហើយ ក៏ វិល ទៅ ផ្ទះ វិញ ដែរ បាទ នេះ ជា ទិដ្ឋភាព ទូ ទៅ ក្នុង ខេត្ត បាត់ ដំបង បាទ ចា អនុមន្ត្រីមាសនេះ តើ ប្រជាបរតមាន ការ ព្រួយ បារម្ភ មាន ការ ខ្វល់ ខ្វាយ ពី ជំងឺ COVID-19 អញ្ចឹង ដោយ ដែល លោក មនិត លើក ឡើង ហ្នឹង តើ ចំពោះ វិធាន ការ វិញ តើ គាត់ ព្រួយ បារម្ភ ហើយ គាត់ មាន វិធាន ការ ការ ពារ ខ្លួន ហ្នឹង បាន ត្រឹម ត្រូវ ដែរ ទេ នៅ ពេល ដែល មាន ថា ដោយ ថា ការ ជួប ប្រជុំ ហ្នឹង គាត់ ដូច ជា មិន សូវ ជា ចង់ ប៉ុន្មាន ទេ ហើយ ក៏ មាន ភាព ស្ងប់ ស្ងាត់ អី ដោយ ដែល លោក មនិត លើក ឡើង ហ្នឹង ចា បើ យើង មើល ពី វិធាន ការ សម្រាប់ ការ ពារ វិញ វា ហាក់ ដូច ជា មាន ភាព ផ្ទុយ ពី ស្អី ដែល ជា ការ ភ័យ ខ្លាច ណា គ្រាន់ តែ គាត់ បាន បង្ហាញ នៅ ការ មិន ចង់ ចេញ ដើរ ទៅ ក្រៅ ទៅ កន្លែង មាន មនុស្ស ច្រើន ប៉ុន្តែ សម្រាប់ អ្នក ដែល ចេញ ដើរ ហ្នឹង ក៏ យើង នៅ តែ សង្កេត ឃើញ ថា មាន ភាព តិច ណាស់ ដែល ប្រើ mask បាទ ក្រៅ ពី ហ្នឹង ក៏ នៅ ជា ធម្មតា អញ្ចឹង ក៏ ប៉ុន្តែ គាត់ កាត់ បន្ថយ នៅ ការ ធ្វើ ដំណើរ ទៅ កន្លែង ណា ដែល មាន ប្រជុំ គ្នា ច្រើន បាននេះ ជា រឿង សំខាន់ ហើយ ខ្ញុំ ក៏ បាន ឃើញ នៅ តាម សាលា រៀន ពី ម្សិល មិញ នេះ ក៏ បាន មាន ហៅ មាន ការ កោះ ហៅ ប្រជុំ ជា បន្ទាន់ ដែរ ដើម្បី ចាត់ វិធានការ ទៅ តាម ទី តាំង សាលា រៀន មួយ មួយ ដើម្បី ចាប់ ដើម បង្រៀន តាម អនឡាញ តាម ប្រព័ន្ធ អ៊ីនធឺណិត នឹង ឡើង វិញ ដោយ សារ តែ ក្រសួង បាន ប្រកាស ឲ្យ បិទ សាលា ជា បណ្ដោះ អាសន្ន បាទ ហើយ យើង ក៏ បាន ដឹង ដែរ ថា មាន មនុស្ស មួយ ចំនួន ក៏ មាន ការ ពាក់ព័ន្ធ ជាមួយ នឹង ការ ចូល រួម ក្នុង ពិធី ការ ពិធី រៀប អាពាហ៍ពិពាហ៍ ហើយ ក៏ មាន ការ ចូល ហូប ចុក រួម គ្នា នៅ ក្នុង ខេត្ត បាត់ ដំបង ដែរ បាទ អញ្ចឹង គៀង អត់ តាន់ តាំង ថា តើ ការ ធ្វើ តេស្ត ឈាម ដើម្បី រ មើល COVID-19 នឹង អាច មាន អ្នក វិជ្ជមាន ដែរ ឬ អត់ នៅ ក្នុង ខេត្ត បាត់ ដំបង យើង រង់ ចាំ មើល ថ្ងៃ ទី ទៀត បាទ តម្រាំ លទ្ធ ផល ចេញ ចា លោកមនិត មើល ឃើញ យ៉ាង ម៉េច នៅ ពេល ដែល មាន ការ អំពាវនាវ របស់ ក្រសួង សុខាភិបាល មាន ការ អំពាវនាវ របស់ លោក នាយករដ្ឋមន្ត្រី ហ៊ុន សែន ពី វិធានការ សម្រាប់ ប្រជា ពលរដ្ឋ ហើយ ក៏ មាន វិធានការ សម្រាប់ អ្នក ដែល ប្រស្រ័យ តាក់ទង ឬ ក៏ អ្នក ដែល ជាប់ ពាក់ព័ន្ធ នឹង អ្នក ដែល ឆ្លង ជំងឺ COVID-19 ដែរ ហើយ ក៏ មាន វិធានការ ទៅ លើ ស្ថាប័ន មួយ ចំនួន ដោយ លោក មនិត លើក ឡើង អញ្ចឹង គឺ សាលា រៀន បិទ ទ្វារ រៀន សូត្រ ពី ចម្ងាយ ហើយ នឹង មាន ការណែនាំប្រជាពលរដ្ឋនឹងឲ្យអនុវត្តវិធានការទប់ស្កាត់ផ្សេងៗដែលក្រសួងសុខាភិបាលបានដាក់ចុះតើមានមូលហេតុអ្វីដែលនៅតែតាមមូលដ្ឋានហ្នឹងនៅតែមិនទាន់មានអ្នកពាក់ម៉ាស់ឲ្យបានជាប់លាប់មានអ្នកអនុវត្តវិធានការអនាម័យហ្នឹងឲ្យបានខ្ជាប់ខ្ជួនហ្នឹងចា
Thì mùi xâm khăn vì hạ đôi chìa ở phố rạc khmai miền phiếp xóm cho mùi nâng chủng ngư COVID đọc bổng buồn nâng tại xa tại thì mùi cứ cả chlòng nơi khăn ông sống dưỡng nít cứ miền nơi chủng nguồn tạch ở lái hai có bà phiếp thịt mùi bà tế chết kháng hai đường xâm khăn mình thích mình toàn miền rồi bài ca thân nâng miền mà nục slập nẹ mà là nơi lái thì bàn tay bà sân chìa miền slập tầm nẹ tí nẹ khiêm kết thà chia tầm loa bọc mai dưỡng và hai chia nâng ai ngon nghề thơ bị đám thì là thơ sẽ đặt nơi tam là bóng xe nó đôi chia rụp tình môn mà và ta lấy được toàn khơi miền đạn là lại thế là chứ cả nam toàn khơi miền đạn vì chỉ sinh nhà mỗi đại quạt ở toàn miền cà phui bò rồng phòng và giặt khu là lại thế mà chà. Đói xa tại ca mình toàn miền cả rừng này mình nuôi slap đói xa tại cầm rất à son nó mình toàn đòi cầm rất rứa có đói xa tại miền bảy hà đôi chỉ quạt bảy hà chỉ bực phiệp quạt thở bờ chôm cầm qua thạ vi ca sớm mẹ tinh mà tinh tất cả con liền đại ấy rứa có miền bảy hà ấy về xây tiền đại tiền lục một đợt mini khiếm kết thập hai chỉ mau pi ca vô đăng rồi từ lơ rứa có ca ở bờ rồng chia làm chiêm ba phần tay sầm lạp phô lạt mai mà đòi về đi khiếm mơ tới mà riêng sầm khăn mối dân khơi thao phô rót khmai ní hạ đôi khi việc học nơi miền nào bắc và thô môi tiếng phô rót tiếng ra thà bị bà lắng hạ đôi khi mình xây chế miền vì nây và mà đây là nông ca và rục chú bạp nâng bà dân khơi nháy thao xong bay tại bị cao đại dương chấp đa miền bị bắt câu vị tập bông đại ra thà bị bà bàn miền bị thiên ca nông ca bất lời cục khai tầm ọt mình ao chlòng nâng có phèn ca nâng trời bà ra chi bà đại xa tại bộ rọt nâng có nơi tại tại chế chọn đá hay một trây đại là phải chăm ca ạ nó vọt chú bạp nâng có hạ đôi chìa miền phiếp thu rồi lộng đá hay bởi dương mơ khơi thamay nơi nông COVID ngay thì bây với chị cá có dương khơi tôi kia đấy thà xong bây tay mình trây rồi thà bị ba nạ khô khô nâng có còn mình sơ chìa do đó phiếp chìa cầm ru nông ca ạ nó vọt chú bạp đầm bay ở bộ loạt thừa tam đấy mà đây thằng nhà nào thừa có thừa tới dựng đang ấy thằng đi miền cạn này class sống bay tại đăng thạc luôn quạt bàn bạc bò lại to cho mùi nâng nhẹ chấm lư nhẹ cả covid đọc bổn buồn hỏi cả đó có quạt bàn kết hà ta quạt tới bổn pin tu này ti cầm ru say khác đầm bay ở bộ loạt mơ khơi thà mình trai chọn khu đại tập tu rong nơi phò bạc bò bị chấm lư nâng cứ bàn bổn pin tu này ti chỉ cầm ru sầm lập ở bộ loạt mơ khơi nhà bà đôi chia sẻ ngày nữa có chẳng đấy dân khởi ra chùm mưa ní sông bay tập nông pratica mà phây bầm bay với chị cá ní có vì chập đàm rồi khơi trong bốn cứ rồi khơi những pi nông chùm nào cửa xa mình trầy chọn khô tiền bà đã chẳng tới po rót có còn nó mới ngò thật ta chùm mưa nắng bị chòng vì nào mà dân dân chọn ở miền cà sơ bằng cây bán si chùm rơi âm pi lại cả nạn đi cà chòng tập bốn một phát tá vì màu pi cả lại nà và dương bạn đăng tham miền cạn này khác còn đây khi mình miền phò tàng ấy chia sẻ đại để còn đây coi vô từ lư chia vấp thọ này bỏ bòn càng nghe được bỏ loạn dương phong đã dương đăng ấy thay chuyện người covid đọc bổn buồn đi vì bị môn mà đào ngày bay với chị ca đi cứ việc sát tay chị người để chọn vì hàng cái mà hai ca chọn mà bị cái cứ về nghề xua nông ca tụt cắt tại sao tại nhẹ tại trời trôi một nông vật thể dương trời tại trôi từ tam bộ phận môi để miền ca tuốt vì nhật sọc phiền trầm trớ hai miền cả đã đòi lại mà sân chia miền cả đâu khơi chị người nên cả làng có phần tay vì ai miền bộ bạc bộ thoa được bộ bay đi cả đã cả miền làng được nông bộ phận nó thì họ đôi kia miền một tây đại quạt miền thanh nạ thông thông chẳng quạt ai nhưng từ do cua xa quạt bị nông viên dồn hoa mau đồng bay thái đồng lông nơi bò pon trút bị nứt từng ngõ nâng có ai miền đấy là về các chi cả cho làm bảo hậu mới để ai thưa ai chủng người nâng về ai lui điều đà châu mà nơi nông xã công bàn và nít chia đường mới để là dân cập vùng tại chào xu thật hai tây ban kia chúng người cao trong xã cũng vận tải cao chấp vì một trời chọn của rất thà vì bà ta miền cao thuê và hay ai trong nam mùi thế đây thưa ở chúng người đứng ở chuyên châu tam chợ vùng đan được tam chợ biên dân họ châu một nông vật tế cam với chia bàn và hay chia cao bùi bảo rằng mùi đá dân đang ai tham sông bay ta cao rất bận tăng nơi tam vùng đan nó coi dân
chỉ tổng lọt dương mình xây chỉ tăng vào màn thế ở tầm miền ai chế tạo nó cua phong hay bằng lưới bằng cả còn ai chỉ chân châu bạn này bạn chân vì chỉ được mua để dùng miền cả cho lọc vào hỏng tràn của vấn đề tụ bây chia chủng ngư covid này vì mình toàn bắt đầu nơi ở hồ đà miền cả slap mà nó dạng nào cả đói phần đại bởi dương trút bây giờ vì nước mơ làm phí sản phẩm xét được cách របស់ពលរដ្ឋភាគច្រើននឹងយើងឃើញថាហាក់ដូចជាកំពុងតែធ្វើដំណើរទៅរកភាពដំដាបឡើងបាទពលវិជិត្រមួយឆ្នាំទៅហើយហើយសូមបីតែធានាគៀវិភពលោកបានទស្សន៍ទាយថាបើសិនជា rừng ngồi để là thưa ở bộ luật hạn đôi khi miền cà phui bảo thầm căn đặc lang từ lưu đường pi thì mũi sẽ được cách cửa xa hay những pi pi tiết cử cà rin sâu rồi bỏ côn rồi bỏ dù với chuôn để những khởi thay dương bạn khó khăn là hốt đó từ một chân năm mũi sẽ lại mà xong một phần mà chà lúc bạn đến ban lượng là ông pi chấm nói thà trong ở miền cà sửa bằng kết đầm bay xoay rồi đào chom này cà nuông ở miền cà chlong chấm ngư covid đập làm buồn nước nông chấm nào cứu sa rồi bảo môn trai đã chỉ ác kẻ này dụ này ác kẻ dụ than phun tiền kia nương chấm bua môn trai sốc happy bá lược lang hai thà penny bắt chấm bón này cứ vị thiên ca chạm mạnh ha để tới tụp scat mình ao gì đó đào chlong mình to hai chặt ca ở miền ca phơi chặt tới sạ chặt ca ở miền ca phơi tê rộp nè đài miền chấm ngư ấy chỉ đam nương hai co ban lực lang tham mình men chỉ pin đại từ nom khnhi chung all tham này na khô này na từ thì ta chung pua ca lực lang rồi bao lâu mình đốn tha chang ở miền ca sao chỉ điều rồi đào chom ấy nưng ta miền bây giờ ở với khác nước nông ca tụp scat chung người covid đập bầm buồn rùm chung này chỉ mùi nưng ở với đại mình trời đã tháp bị ba lực lang nưng cha và từ bông khi em xong cái từ mà tích chung mình là tốt từ đó cửa xa mình thấy đại miền chỉ mới chọn những tế bà coi quạt bàn tập tu chọn để chỉ mới sống khăn từ cả phía ba các vấn đề ở quay để khi em chọn ở miền ca tam tam rồi cứ tam tam rồi không lẽ cái nào phải chạy cái tế mình men không lẽ cái nào này vô bài đó từ đó này là khổ rồi từ thế vấn đề coi chọn ở chỗ ba là tới chỉ mới những bia chọn những tranh bị một hôm nào là ឧទាហរណ៍ថាលើកឧទាហរណ៍មួយថាឧបមាថាជំងឺនេះវាឆ្លងចូលតាមអ្នកណាមួយផ្សេងទៀតដែលមិនមែនជាករណីបងស្រីដែលត្រូវបានគេរកឃើញនៅផ្សារអេអនហ្នឹងទេឧបមាថាមានរឿងពីរឬបីអ្នកទៀតដែលឆ្លងហើយឥឡូវនេះគាត់កំពុងតែដើរហើរពីពេញប្រទេសតើតើវានឹងអាចមានគ្រោះថ្នាក់ប៉ុណ្ណាទៀតរឿងនេះវាហាក់ជឿថា ສັດໄງກະຊວງໃດກະປົງຕາມຮອຍຕາມດານເຊີມອັງເກດໂຕໃບທີ່ມັນປາປຽກຖ້າເຊີມອັງເກດໂດຍກິ່ງສັງງັດໂດຍອີ່ກໍຍັງເຫັນກະປົງຕາຕາມດານຕາຂ້າວຕິດສູ່ທ່ານນັ້ນມີຈອບຈູບຢູ່ມື້ນະນາຄະນະນາຄະອີ່ປີເປມົນມົນມາບາຂ້ອຍກະຖານັ້ນໂຕໃບທີ່ປາກາຍຖ້າມັນບານຖືກໍຍັງເຄີຍຖ້າກະຊວງກະປົງຕາດັດໃດດັດຈຶງໃນຂອງການຕາມຮອບພົບດານນັ້ນໃຫ້ບາປະນ ចាលោកបណ្ឌិតចម្ពោះជីវភាពប្រជាពលរដ្ឋដោយដែលលោកបណ្ឌិតលើកឡើងចឹងថាជាមួយឆ្នាំមកហើយនឹងការប៉ះពាល់ទៅដល់ជីវភាពប៉ះពាល់ទៅដល់មុខរបរពលរដ្ឋនឹងគឺកើតមានមែនហើយពលរដ្ឋក៏ជួបការលំបាកដែរមកដល់ពេលនេះនៅពេលដែលមានការឆ្លងពីភរិយាពីករណីឆ្លងជំងឺរបស់ភរិយាអគ្គនាយកថាអគ្គនាយកពន្ធនាគារនឹងគឺមានការលើកឡើងថាពេលដែលគាត់ទៅ កូនគាត់នៅសាលារៀនគេបិទសាលារៀនកូនក្រុមគាត់ទៅសន្តាគារទៅហែលទឹកនៅអាងហែលទឹកអីសន្តាគារណាមួយនោះគេក៏បិទសន្តាគារនោះទៀតដូច្នេះទៅគាត់ទៅផ្សារអេអនគេក៏បិទផ្សារអេអនទៀតអ្នកខ្លះហ្នឹងនិយាយលេងដល់ថ្នាក់ថាហេតុម៉េចក៏គាត់មិនទៅធនាគារកន្លែងដែលប្រជាពលរដ្ឋជាប់ប្រាក់ហ្នឹងទៅដើម្បីឲ្យគេបិទធនាគារដើម្បីឲ្យគាត់បានសងប្រាក់អីជាដើមតើអាចនឹងដោះស្រាយបញ្ហាហ្នឹងយ៉ាងម៉េចចាសសូមខ្លីៗចា
nơi phê đại dương mình toàn bàn đăng thà dương bàn tự tu chlong nơi chừng người nước vời chừng người nước việt chập đam được biết được đặt sai thọ đại phê này cứ được đăng để kia tiện mình thấy tới để chỉ nên bị chầm lâm chừng mùi nơi chừng người đặt sai bàn chẳng tổng kê trong nhóm nơi phê đại dương mình đăng thà dương miền covid nước việt tây từ miền tầm nẹt tầm đầu chừng mùi sầm cung vì mặt ngay từ mặt ngay vì cái lái mùi từ cái lái mùi bản ấy vì chỉ đường thọ đại có vận tải quay đại kia
cả cắt sầm quả bỏ dường nên cứ điện miền phao bạc quả thông thiên chẳng nơi bây đá ní còn là dân khơi thà rau khơi muối vì miền tầm nhẹ tầm nông hiện bản năng chốt và sân chuyện đôi dường rau khơi đào tầm bay là cái này ta còn nhẹ tầm bay nữa bởi dân tam tan rau thà tát nha tầm bay nhẹ nâng quạt miền tầm nhẹ tầm nông từ khả năng khá nực nông dạ bê bảo man ở tất trong khá rau ní ở nâng về châu bản này thà viên nâng trái bẹp con thì môn mà nông rọt con rồi châu đó rọt mơn nhẹ phong dường khơi con đập xa e on muối nơi về để bật xa hay miền mà nông của man chỉ pi tầm bay con nhẹ để trái châu tầm bình đất chiêm dường khơi thà bia tìm mua chấm nai pe về lia chán tìm pi có việc hạn bong nơi thà bị cạn nên chán đại hay đôi chuyện nơi hàng bắt tập bong chấm có sôm bay tất cả lại nè nè mò hộp chọc chung kia nơi nơi hồi chuyện này tham sắp hẹn một cua rồi còn nơi tập bong nơi tập lư tập bong nứng có miền chấm nuôn chán đại bà hay riêng là như miền cà rồi bảo đảm nó cứ sắm mặt tập hiệp rồi bỏ bản đai sắp hạ bị ba nơi nông ca hoặc bị chôm đọc sai nông đường nâng được dựng đã mấy thằng này bắt đầu bóng miên cả lại vì nó thử tay tầm mà cả lại anh thêm dân bà sân chìa miên ca chlong ở bà mà thằng này bắt đầu bóng rồi tôi khơi miên buồn pram cũng thả lại đó tầm mà phê xám sắp về nâng viên anh ai miên xong biết càng tài trang lãng tự lưu xong mặt tập hiệp bỏ sơ và căn nông ca chlói to phải bà sân chìa miên chùm ngư là hậu đàm miên chứng thông môn tới nơi sọc kê là hậu đàm miên ca thua ở bạc bò là phá lời thường hạ ông thông môn thông nô tiệt hóa nô khi ông kết thân ở khách bạc tà bó và miên mà nô tà hà sắp nẹ ấy chạp đàm miên chứng thông môn máu và hạ chi xông bây thầm mà sân đọ thường hạ ông mà đang thay dương miên cực đường mình cực hoàng bán ấy chìa bà nhà hà để khi ông kết thà bì chìa rương sống khăn hỏi trăm ní có chìa rương này ra thà bì bán cứ miên ca rùi bà rong bụi bà rong tìm mùi cứ cà rì đều đào cho lòng chung ngư bụi bà rong tìm bì xa mặt tập hiếp rồi bỏ bà con sọc hạ bì bà nông cà đọc sài bà chôm nông rưỡng nâng hỏi bà nhà tìm bây dân khơi thả bà nhà sẽ tự cách nơi nông cửa xa nè mùi nè mùi nâng cứ hạng đôi chì chết tập bà to khẽ chốc làng chốc lưu làng chốc và vần tài nơi cái lại khá mần toàn đằng bàn làng đào hà sập hiệu rồi vinh phong lại nâng khơi nhật thật tạm tới cửa ông bình chà con trai luôn một đất đại ban đó là ca sống phía nơi nông cao về thi tu được tu à gì sẽ đây nơi dục ni cha sông trong điểm liên luôn đất trăm phần này hai chun po luôn đất sọc phim lo cha cha luôn anh em trên tim trai cặp sai rồi bỏ à gì sẽ đây nơi dục ni cha chập trăm tài phần này cha ni chung số chỉ biết đang cầm ca nghe tiếng ngon này à gì sẽ đây sông ọc cún nâng sông chun po luôn anh em cả nhà chút ประกอบ tài nâng xịt đầy sốc trong lao nổ rướng có mấy liên kỳ lại cha ni chung sông ọc cún nâng sông